notif, no. Nah. Oh, dia. Wih, apa né? Lomba mara né, no. Wimbakara, lomba video pendek berbahasa Bali. Bah, wajib né. Ke kelas né wajib. Aja no, buat berkas dulu. Wah, wah, awas kan, gitu ya. Né, yo berkas-berkas anu wajib di sini. Ah, musyawarah dulu tuh. Aduh. Kéné kondisi bumi jani, no. Sing ada lomba, sing ada belajar bahasa Bali. Pola pikir né. Sing ada nak belajar bahasa Bali, éngkén. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih. Éngkén, Win? Cang mara ngelah né model video pendek né. Angkuhan bahasa Bali, mara. Yang baca, Bu, malu. Lomba né. Lomba. Ada yang kreatif. Mau aja lomba. Ba, ada satua Bali, ba, ada bebanyolan, ada baca puisi, ada masih video pendek. Siapa? Video pendek. Wajib sih dulu. Kayak mana cara daftar? Tuh, Bu, misi-misi né, di berkas né, misi nama, kelas, absen. Tuh, kan? Oh. Oh, ini ada IKB, nah, jak dulu. Hah? Jak dulu, ada kameramen sih. Oh. Sama, Win, ini informasi penting nih. Sip. Kami dari kelas 8E ingin menyampaikan, ayo lestarikan bahasa Bali. Om Santi, Santi, Santi.